LGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mar. Dahil kasi nyo, babalik ako promise. Ayan. Good morning po, Kiraray. And siyempre naman sa mga misses na tune in pa sana. Good morning po, Tabi sa Indo. And sana po ay nakaluto na kita. Iluwang na yan. Kamarabot na sila, labs. Buda si mga batit. Mga aki, magtarabang sa mga magurang. Tanganib po na makabawi lamang. Sa mga pirang simana na sana, maarali na naman kamo. Walat na naman sana si nanay. Inakmang ka mga nanay natin. Paray pa mga mister, tamay retirement. Pero mga misis, wala. Ade? Ay matanda na. Kaya baga pigproponer keto ni Congressman Joey na magkaiguaning compensation ang mga misis. Man ito pangarap ko. Alright, mga tugang, diretso po kita sa mga istorya. Ngunyan pong aldaw, mga tugang, pag-celebrar sa enterong kinaban, ang Environment Day. Ano? Nanganing matug taduman sa dinar. Iyon ang pinakadakulaon na International Day para po sa kapalibutan. Siyempre nangainot dyan, so United Nations Environment Program. And pigigibo po yan, mga tugang, taon-taon since 1973. So binakulaon na po yan, largest global platform para po sa environmental outreach. Pigsiselebrar kan milyones na mga tao all over mga tugang the world. Ngunya na taon na 2025, ang host mga tugang kan World Environment Day, ngunya pong June 5, iyo po ang Republic of Korea. May focusin da sa ending plastic pollution globally. Ridding the planet of plastic pollution is an important contribution to achieving the Sustainable Development Goals. Kasarabi nga ang climate action, sustainable production and consumption, protection of seas and oceans, and repair ecosystems and retaining biodiversity. So, iyo po yan tabi, mga tugang kunyan. Ang mga pahayag kunyan na #beat plastic pollution. Kaya pala, kasuod mga tugang, nadadangog ko diskurso ni Director Abu, Environmental Management Bureau, na padagos ang kampanya mga tugang kang DNR para po sa waste management natin. Pero ang mamundot singa nakul kang plastic. Nandiyan yung plastic pa rin, no? Na yung sa pagsasabi na ang Pilipinas, mga tugang, na nakalaog kita naman sa plastic economy. Sa kagustuhan mga tugang kan mga negosyante na maipabakal ansay ng mga produkto, so mga dating darakula, mga packaging, pinasaradit. Kaya may mga sachet na kita. Di ba? Not knowing na magkaiguya po ng negative impact sa pong kapalibutan. Impact sa mga salog, nagbabarara, ang mga kali, pagkatapos mga tugang nagkakaabot sa mga dagat, nagkakaungkan sira microplastics, and eventually pwedeng may problema pa kita, may epekto man sa mga tao, sa humans. So yan po tabi ang nangyari. Kaya ngunyan, dakulaan hagyat mga tugang kung paano yan mapundo ang plastic pollution. Diba? May mga batas na naipasa, manungod po dyan, pero pati na mga ordinansa lokal, pero mga tugang, dahil man po na implementar kimaray. Maluya sa implementasyon. Ang kitawan ng mga syudadano, dahil sa convenience nga, yapait sinamang kita. Ang maraot, dahil pigibo, so araw kayo itong picture ni Chodoy baga, naramdaman so nagkuprograma kayo digdi sa DTI, si Chodoy, maliwanagong baga duman sa pahayag niya na yan yung mga plastic bag, nagbagal kamong sira,
nagbakal ka mo nin gulayon o kung ano pa man, pati isirera, yaon na po dyan mga tugang nakaburog sa plastic, pati baduya. Unlike ito na magbaduya, patuson sa dahon kibatag. Di ba? Pagsira, kung baka sa payaw, sa dahon kimalubago o dahon kibatag. Kan mao sa plastic, nawala na po sa payaw, nawala na sa malubago, nawala na mga tugang sudahong kamatag. Iyon na po yan ang supasta, yaon na po dyan. Nasisibutan kadaklan kung paano po yan maayos. Paano magibo na matapos po yan mga tugang. And yan, iyon na yan ang kampanya na kung pwede mapundo na ang plastic, ang paggamit ng plastic. Sa Environmental Day, anong yan pwede tang gibuhon? Di ba? Bawasan ta yung paggamit ng plastic. Di ba? Pag nagbakal ka sa saod, isaray mo. Dahil mo ipagtapok mga tugang dyan sa kali o kung sa impaman. Naroon mo kasi doy nga yagi. Pagkapamarahan mo, pagkaugasin mo, pagkapamarahan mo, tipigon mo, isaradit sana. And pwede mo pang ma-reuse. Di ba? Bakong throw away culture kita. Ako bilib ako sa Sweden eh. Ang Sweden, mga tugang, na master ninda yung art of waste management, especially mga tugang sa plastic. Ngunyan ang problema na sinda, mga tugang ta, ang sabi, ma-import na din basura. Hali sa ibang nasyon para lang magdalagan mga tugang sa indang recycling plants. Gigi ganun mo. Tadumang paano, sa mga plastic, pigiling, pighalo sa semento, pighalo sa asfalto, pigamit sa patinampo. Hindi sa tuya, may nailing ako na post kang DPWH na yun naman ang sa indang gigibuhon. Sana magdire-diretso po yan. And then, ang saro talaga na dapat na na mangyari na dai pagparalako ang plastic. Diyan po sa lahog kang ngarong. Yung parang yung segregation at source. O itang segregation at source, nanganin dahil na ipagtao mga tugang dyan sa mga basurero, yan ang mga plastic. Isaray ta, pagkinabangan ta. Duman sa Sweden, ang sabi, sinda ang leading country na sa waste management, nang sabi less than 1% sana, anpig papadara kan mga household, mga tugang, pasiring sa landfill, yugyugunon muan. Kita digdi, nasibot kika babayad mga tugang ang kunyan. Ang mga local government units, lalo sa mga warang land, tatay pa man din mga may landfill, di bibira, ligas pa, tabako. Pero kadakalang ka mga munisipyo, wala. Nagbabayad sinda sa private, million po yan. Nahiling mo din ginubatan. May problema, may bayadan pa lang dyan sa nasa 3 million garo, mabayadan po dyan sa Iwabiso. Di ba? Pag di na bayadan, di sila papatapokon pa, hindi itatapok itong mga basura. Same with ibang mga munisipyo, harap po ka ng kapalaran nila. Talagang may problema kito. Sana tarabangan ta po ini, mga kababayan ta. Yung mga residual, so talagang panapon dahil talaga pakinabangan, itaw ta dyan sa mga basurero. Pero itong mga, pwede pa man sana na maisayos, di ba? So mga, mga plastic cups, di ba? Isaray tan, tanuman ta. Gamiton ta na, tanuman, kan mga pisog, di ba? Tanganing may pakinabang instead of going mga tugang to the landfill na binabayadan po yan. Tigitimbang yan eh. Di ba? Tabangan ta po yan. Dahil pamanhuli ang gabos. Sabi nga ni kayo ni pag sama-sama, kayang-kaya. Di ba? Ini po mga tugang na aldaw na ini na pinag-observe annually June 5. Ngunyan na taon 2025 aldaw po ni Webes sa Republic of Korea, nabanggit ko na ang event host.
ma-focus mga tugang sinda sa team na Beat Plastic Pollution. Nang sabi ang temang ini, may kamautan na turuan at mga tao manungod sa kung paano gibuhon, gamiton asin yung pong ining throwaway plastics asin ano po ang epekto kay ini sa tuya pong kinaban. Ang inisyatibo nagmamaot po na i-engage ang communities globally sa pag-advokar kung paanong i-implementar kitultul na maging epektibong solusyon po dyan. So yan ang mga nagkakapera po, mga tugang na na ma-focus duman sa pigapod niya itong mga epekto kan plastic pollution. Duman po sa tuya pong mga kababayan. Ang sabi, mga tugang, ining pag-promote ning mga lakdang na mag-refuse, di ba? Magsayuma, mag-reduce, magbawas, mag-reuse gamitong giraray, asin mag-recycle, and mag-isip mga tugang kung ano pang dapat nagibuhon sa mga plastics. Yan po sarong dakulang bagay na magiging kapakinabangan para mabawasan ang pag-init ng kinaban, yung climate change, pag-adaptar, pagkatapos maging malinig po ang satuya pong palibot. So that's it, di ba? Sabi nga ni Ken, nasa satuya man sana po yan. Kapag nagpadagos kita, ang sabi by 2050, mas magiging dakul pa daa ang plastic kaysa sa sira sa dagat. Ang amoy kakaan. Pagladop mo, pag-dive mo na, nakadive ka sa plastic pala, nagrelataw-lataw po dyan. And totoo po yan. Kaya nagkaagi po na 2 weeks ago, yung Kabarikat Civicom, nagkaigwa po ng, yung sa Santo Domingo, nagkaigwa kami ng coastal cleanup. Yun po, nakita hiling ta. Na talagang wiwaralat sana, warairak siyang kung saan nagilid. And it also happened, mga tugang dyan po sa bagong bukas na Piñaranda Park. Di ba? Kung saan titarapok. Yun yung practice na dapat na maging malinig kita sa palibot, maging organized, na wara. No? Kaya kang kaito, magayon ang mga na natuturuan sa mga aki. Na araki pa, saradit pa sana. Na dapat, kung anong naanodan sa eskwelahan, pag-abot sa harong yung magigara ang practice, tangani pong bagitong duman sa nasinda sa eskwelahan tultol, pag-abot sa harong, waga. Di ba? So yan, dakulang tabang po, dakula pong, dakula po ang magiginibukan sa tuya pong mga magurang may kinaramang kayang. Kaya, duman po sa mga kababayan pasiguroon ta po tabi ang sa tuya pong palibot, tangani pong dahil kita magkaigo ng masyadong dakulang problema. Pagkabot po kang aldaw. Tayo po yan ang saro sa hagyat mo yan maski sa inaparte, mga tugang tabata, digdi sa tuya. May mga nagpaplano baga na waste to energy. Yung pong, yung basura i-converter bilang enerhiya. Just like sa Singapore, kasi sa ibang mga bantidong nasyon, may mga pigamit ng incinerator na mga moderno na ngunyan. Napigaditan man ang digdi ka mga environmentalist at iba nga magulpi kita. Dahil mga pigsusulo baga ngayayan. At itong ngalang kawuno na temperatura na in an instant, tunaw tulo siya. Doon sa Singapore, mailing mo po yan, abo na sana. Tapos wagas sinda duman sa ibang mga, may pigkakagan silang mga lugar. And then, yun, nagagamit sa iba pong mga bagay. So sana, seryosoon po yan, kan lambang saro. Pati na kan local government unit, kung may batas, ipautubo kitama, tangani pong maging okay kita. So ito na sanang sa pagsaod na nagdarabaga kita kay mga laogan, dapat siguro may balik tayan. And enforce ang batas, tanganing magibo kang tali dito sa Pilipinas, pag daining nalalanitan, dahil nagsusunod. Di ba? Pag dahil nalalanitan, dahil nasampulan, dahil nagsusunod. Di pa-out of the At the end of the day, kita mo sana po ang makikinabanggan, kita mo sana po ang mabeneficyaran, pati na po sa mga masunod ng generasyon. At this early, let us save the planet turuan po mga aki kung paano ang tamang pagmaner kang basura, especially plastics. In that way,
Sa masunod ng mga taon, sige na ang bawas kayan kang katong pagkonsumo kayan, asin pagproblema kayan. Takong dae, di kita magiroongon yan, di kita mag-ibon ng mga lakdang, magkaabot ang problema talaga na pag-abot kang 2050, baka panuunan ng plastic ang dagat, kaysa sa sira. Di ba? Ayan, maraming pwede pong gawin, di ba? Paano maayos ang pagkapalibutan, di ba? Magtanom nin kahoy, magbawas ng paggamit ng plastic, mag-save ng tubig, as in elektrisidad, pag-elektrisidad, use the renewable energy, pag-abot mo sa tubig, yan yung mga uran, isalod ta, tangani pong maging ayos kita. And then, gumamit ng public transport o maglunad mga tugang sa bisikleta. Iyo po yan, tabi, ang mga dagdag na ito mga impormasyon. Alright? So, and then mag-compost ng garbage sali po sa mga kitchen, ha? Para po naman sa mga kababayan nato. May nagapod sa kuya. Ano lang, ha? Hello? Nag-programa patabi ako. Mapun na lang ako tataw lang. Mapun na ako. Madali na mga 2 minutes na maparam na. Ayan. Okay, so yun. Yung girlfriend ko. Na-miss na ko. Ayan po yan, tabi, mga kapatid. Ako po isked na po rin sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Sa indo po gabo sa lamato na maray. And sana po, sa simple na, alipot na programa ta, nakapag-eras kami ng mga dapat po nindong tandaan sa panahon po na kita po magbawas kaya na mga plastic sa paggamit ng ani pong maiwasan ta po ang ang problema pag-abot po ka mga aldaw. Alright? Okay. Sige po, tabi, mga kababayan, sa Indoga po sa Lamato na Maray, abangan na po ang masunod, ang Bareta alas 12, para po sa tuya pong mga pangyayari sa nakilis po na 6 oras, digdi po sa tuya pong palibot. Sa Lamato po Maray, sa pangalan ni Ronald Baldo, sino po nasa technical natin ngayon? Si Ronald po ba? Di ko nakita eh. Pagkatapos si Jerome Nico Martinez. Salamat po sa inyo. God bless the Philippines. Aramon Yato sa